On jaaraama, musiɓɓe. Haray no tanƴini gooto bee mon no e jam ka wontiri. Haray ko hewtini lan ka kiikiiɗe ɗoo ko hiwragol on. Jonna on kadi quelques informations on concernant ko fewndi kon hannde e aduna on. À travers on commerce. Haray mi ko hatti kon, ko mi woni i wiyetee Bouba Guélen, ɓurɓe anndaa lan ɓen. Haray tout récemment mi créé site internet, innde makko ko kouraystore.com. Haray non golle on site wonaa ɗiɗi naa tati, sinaa fii marɓe produit ji, hara no yeeyude, hara ko produit ji kadi ɗi tawata souvent no woodi. Hara si client jo lanndike fii produit on, hara tuma kala mo woodi, hara naa produit ji ɗi tawata hannde sa publie, janngo client jo lanndo ɓen nama lanni. Haray naa siga ɗin produit ji, haray on no o site ɗoo créana. Haray non, kala tawa ɗoo no mari produit ji ɗi tawata ɗi woni continuellement, hara ɗi woodi chaque jour, haray e créani on no o site ɗoo gratuitement, fewndo ɗoo haray ko gratuit. Haa aroyen yeeso, honno yiiroyten programme ji ɗin yeeso. Haray fewndo ko totalement gratuit, on yoɓataa hay fus. Ko marɗon ko waɗon, ko addugol produit ji mon ɗin, addana men ɗi ka WhatsApp. Haray men ƴetta produit ji ɗin, e addano men détail majji on kadi, e contact ji ka waawata ɗon on no heɓaade on produit ɗon. Men waɗa ɗum non ka site internet kouraystore.com. Haray e niveau mondial, kala connectiiɗo, haray meɗen mari mode no men waɗirta, haray publicité on o yahay e nokkeel ɗin fow, o yahay ka WhatsApp, o yahay ka Imo, o yahay ka Facebook, o yahay ka YouTube, hara produit ji ɗin fof anndete. Site internet on o annde niveau mondial, hara produit ji wonayɗi ɗin ka top on no site internet on fof waawete anndeede heña heña partout dans le monde. Haray ɓuray tanƴinaade waaway wallude business yi yimɓe buy. Woni non ko business njani, woni ko togosi, haray en faala wallude jamaa o fop, marɓe business ɓen, évoluingol business maɓɓe on. Hannde ka aduna ɗoo, 21e siècle, 21e siècle, haray tagaaɗo bee no foddi e business mum on e annde niveau mondial, niveau national, haray ko on temps fewndi ɗen, na enen waɗi ɗum. Hannde udditugol place no moƴƴi jooɗoo, mais sa jooɗike e place, tawi ko ya jooɗo non, habboɗaa client, a taway no satti. Mais si tawi produit ma on anndaama, innde ma nden anndaama, hannde kadi partout dans le monde, kala besoin niiɗo, ɓe wubbay haa e ma directement. Hiɓe anndi honto wonɗaa, ɓe anndi no ɓe contactire, hiɓe anndi information ji ma ɗin. Heña heña ɓe waaway produit ji ma ɗin waawete anndaade, ɗi waaway on ɗuman, on ɗi waaway soodeede no faaliraɗaa non. Haray ko ɗum mi faalnoo feƴƴinande ɗoo e vidéo on, mi juutinde mo. Haray ko mi raɓɓindinnoo ɗoo. Haray ko marɗon ko waɗo woo ko addugol photoji ɗin, adda information ji on produit on, haray men stocka ɗi, haray ko hedditii kon, toroɗen Alla fii yeeso. Miɗo ɓure tanƴinaade on hiɗoyay, mi ɓure tanƴinaade nafoyay on, haray nafoyay en fow. Vraiment, ko non faalnoo wolude ka kiikiiɗe ɗoo. Portez-vous bien. On, haray on jaaraama. Miɗo hiwro ɓeynguure mon on fop, nokku kala ka woni ɗon e leydi aduna ni. Haray vraiment merci. Haray numéro ji ɗin mi waɗoyay ɗi ka fen ɗoo. On yi'ay ɗi ka ley ɗuma ɗoo jooni jooni. On no +224 626 54 87 35. Haray on jaaraama. Moƴƴa, portez-vous bien.